a toos y a toes, entama un nuevu programa d'Alderiques d'Asturies. Güei vamos falar de gastronomía. Atopámonos na cervecería DIPA de Xixón y el nuesu convidáu del programa de güei ye Serxu Solares. Dende va bastantes años, ¿no? La gastronomía en Asturies ye mucho más que fabes y sidra, aunque también, por supuesto, ¿no? Les fabes como productu tradicional, aunque no del tou tradicional, porque hai que recordar que les fabes llegaron a Asturies dempués de que los españoles llegaren a América, ¿no? Aquí podríamos falar de como pote tradicional asturianu, quizás del pote de castañes, mui reivindicáu munches vegaes, pero mui pocu alcontráu en los chigres d'Asturies. Y, por supuesto, cuando falamos de gastronomía en Asturies, agora falamos de vinu, falamos de cerveces, de cerveces artesanes de calidá, falamos tamién de alta gastronomía, con xente, con restaurantes ya con estrelles Michelin, o sea, tamos a un nivel que ye mucho más que el del chigre tradicional, que nun hai que escaecer, pero tamién hai que valorar el resto de coses que tenemos.